Lixu iha fatin turizmu relijiozu Cristo Rei hahú menus tanba ema komesa soe lixu iha nia fatin. Kada tinan, bainhira atu tama ba tinan foun, maioria komunidade deside hodi selebra tinan foun ho família iha fatin turizmu relijiozu Cristo Rei, maibé hafoin selebra tinan foun iha fatin refere, pesoál saneamentu no negosiante sira ne'ebé hala'o atividade negósiu iha fatin refere preokupa tanba lixu namkari iha fatin-fatin. Maibé iha selebrasaun tinan foun 2025 ne'e, preokupasaun kona-ba lixu iha fatin turizmu relijiozu refere menus, tanba komunidade hatene organiza lixu iha fatin, maski iha selebrasaun Natál tinan 2024, sei hamosu preokupasaun kona-ba lixu iha fatin refere. Tuir juventude voluntáriu Delvio Siqueira, tinan ne'e diferente tebes ho tinan sira anteriór, tanba komunidade hatene ona tau lixu iha fatin, maibé kontinua husu ba Prezidente Autoridade Munisípiu Dili atu halo jestaun ba lixu. Komunidade sira komesa matenek ona, oinsá atu soe fo'er nia fatin. Ora, lixu agora ra'uk sei barak, ita iha ne'e agora sei barak ne'e, problema ne'e la'ós tanba de'it dehan vizitante sira ne'ebé mai vizita ne'e mai soe fo'er arbiru, la iha. Maibé jestaun lixeiru ne'ebé maka governu instala iha ne'e maka limitadu tebes. Ha'u hanoin ita-boot sira bá haree ne'e, ne'e lixeiru ne'ebé governu instala ne'e la iha. Ami maka ho ami hanoin rasik hodi instala fila fali lixu plástiku ne'ebé maka iha ne'e. Ne'ebé ha'u hanoin espera tinan 2025 ne'e sei iha mudansa di'ak liután. Importante governu sira mak tenke kria kondisaun. Liuliu iha jestaun lixeiru nian. Lixeiru ne'ebé maka governu sira instala iha ne'e ne'e, primeiru, ita tenke hatene, kada semana-semana ne'e, vizitante sira mai vizita iha ne'e ne'e kan barak loos, entaun sira sei prodús lixu barak. Agora, kompara fila fali ho lixeiru ka tempat sampah ne'ebé mak governu instala iha ne'e ne'e limitadu tebes ne'e. I ita agradese tanba sorte hanesan ami mai, ami instala hela plástiku sira iha ne'e. Se la ami la instala, ha'u hanoin lixu sei fo'er loos tanba kuantidade lixu maun sira bele haree la to'o ne'e. Ha'u hanoin ba oin governu presiza be jere jestaun lixu halo didi'ak. Tanba se lae imi-nia be, imi hatete ne'e, Dili tenke moos, Dili tenke sai hanesan Singapura. Maibé prátika maun sira bele haree rasik mamuk loos ne'e. Ne'ebé ba oin, aproveita mós oportunidade ne'e husu ba PAM Dili, favór boot ida imi para ona ho imi-nia be retórika polítika dehan Dili tenke moos ne'e. Tanba realidade ne'e imi falla jere jestaun lixu nian. Se ita haree komparasaun ne'e dook loos. Iha tinan kotuk ka até agora ho tinan ida-ne'e ne'e dook loos. Hanesan ohin ha'u hatete ona katak iha tinan kotuk ami rekolla lixu ne'e trek haat mós la to'o. Tanba kuantidade ema ne'ebé prodús lixu ne'e barak liu. Depois fatin ne'e rame loos. Tuir observasaun GMN hahú husi Cristo Rei ba to'o Dolok Oan lixu menus, tanba tuir eskada Cristo Rei ba Dolok Oan governu monta ona lixeira. Ekipa kobertura GMN.